Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, si tobali nidunö-dunö khöda ba zi ma'ökhö andre Minggu tanggal 15 mbawa si 2, 2026, moroi ba zura Luka faza 9 ngawua si 28 irugi zi 36. Luka faza 9 ngawua si 28 irugi zi 36, da ubaso, ba imane taroma li Lowalangi. Ba me no i'etu'ö huhuo andrö, ba so mato walu bongi, ba i'ohe ndra Fetero, Yohane, Yakobo, möi ia ba hili mangandrö. Ba me mangandrö ia, ba tobali mbawania, ba afusi mbarunia humaga. Ba hiza niha darua si fahuhuo khönia, Moze ba Elia. Molakhömi wamaigi ira, lafatunö lualua lalania nifaluania dania ba Yeruzalema. Ba manukö ndra Fetero. Ba me tokia ira, ba la'ila lakhöminia awö niha andrö si darua si so ba da'ö khönia. Ba me laheta ira khönia da'ö, ba imane Fetero khö Yesu, "He Samahö, ba da'e zi sökhi nahada. Ba da mafazökhi nose tölu, sambua khöu, sambua khö Moze, ba sambua khö Gelia." Lö i'ila wa'atahögö hadia wehedenia. Ba barö wehedenia andrö, ba so lawuo ilumö'ö ira. Ba ata'u ira, me möi ira bakha ba lawuo andrö. Ba so li si'ao si otarai lawuo andrö, imane, "Onogu da'ö nituyugu, mifondrondrongo khönia." Ba me terongo li andrö, ba ha tö Yesu ni'ilara. Ba lö hedehedera, lö hadia ia la'ombakha'ö ba niha, gofu haökhö, me luo da'ö hadia ni'ilara. Kira-kira 8 hari sesudah segala pengajaran itu, Yesus membawa Petrus, Yohanes, dan Yakobus lalu naik ke atas gunung untuk berdoa. Ketika ia sedang berdoa, rupa wajahnya berubah dan pakaiannya menjadi putih berkilau-kilauan. Dan tampaklah dua orang berbicara dengan dia, yaitu Musa dan Elia. Keduanya menampakkan diri dalam kemuliaan dan berbicara tentang tujuan kepergiannya yang akan digenapinya di Yerusalem. Sementara itu, Petrus dan teman-temannya telah tertidur, dan ketika mereka terbangun, mereka melihat Yesus dalam kemuliaannya dan kedua orang yang berdiri di dekatnya itu. Dan ketika kedua orang itu hendak meninggalkan Yesus, Petrus berkata kepadanya, "Guru, betapa bahagianya kami berada di tempat ini. Baiklah kami dirikan sekarang tiga kemah, satu untuk Engkau, satu untuk Musa, dan satu untuk Elia." Tetapi Petrus tidak tahu apa yang dikatakannya. Sementara ia berkata demikian, datanglah awan menaungi mereka. Dan ketika mereka masuk ke dalam awan itu, takutlah mereka. Maka terdengarlah suara dari dalam awan itu yang berkata, "Inilah Anakku yang Kupilih, dengarkanlah Dia." Ketika suara itu terdengar, nampaklah Yesus tinggal seorang diri, dan murid-murid itu merahasiakannya. Dan pada masa itu, mereka tidak menceritakan kepada siapa pun apa yang telah mereka lihat itu. Si manö mubaso taroma li Lowalangi, owai ndra ama ina mafefu. Shalom. Saohagölö. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, si tobali tuho ba daroma li si no tabaso ba zi ma'ökhö andre, moroi ba zura Luka faza 9 andre, imane tuhonia, tefolakhömi Yesu yaŵa ba hili. Yesus dimuliakan di atas gunung. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba lala wa'aurida ba zi no tatalu'i andre ba faduhu dödöma da'e ne, no pernah tarasoi, no pernah tanikmati yang namanya momen paling indah. Momen paling indah. Dumbanubania ba da'e ira ama ina contohnia, na inötö tahun baru, maka owulo fefu nösi keluarga, ma'ö ira sia'a, si tatalu, iraono, ma'uwu, fefu oi owulo. Apalagi na pada saat da'ö so zi tobali fa'omuso dödö na si no maedola fatupugö ba da'ö, lau ba khöda so lomo-lomo ba ma urifö. Ba ma hadia ia da'e ne ni'owuloira. Sungguh-sungguh sangat luar biasa momen itu. Bisa-bisa dijadikan suatu momen yang tidak terlupakan. Ba ma zui iada'e ira ama ina ba talifusö seketika tasöndra howu-howu yang berlebihan moloi ba genötö si lalö, ibaratnya dua kali lipat. Maka sangatlah omuso dödöda. Ba ma zui seketika iada'e ne so gangandröwa dödöda, so ngarö-ngarö dödöda. Tetapi pada saat itu Allah menjawab. Mungkin kita sangat, ya, bersyukur, berterima kasih, dan bisa-bisa tamane-mane bakha ba dödöda ama ina. He So'aya, ina si mamae da'a manö ndra'aga mena. Pasti. He So'aya, si mamae da'a manö mena, ohahau manö dödöma andre. Pasti itu tujuan kita. Amin, Bapak Ibu? Na so zangowae ba da'e, ah, so masih si mamae da'a, hawa da'a manö rugi ita. Nggak ada. Semua kepingin mau seperti itu saja. Karena momen yang sangat indah. Tetapi ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, lö fabali ira wa'omuso dödö ba fa'abu dödö. Si no amaedola iada'e sanueli ba sanösö lalada bongi ma'ökhö ba gulidanö andre fatua so ita ba mboto fa'aniha. Si manö göi ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, zura Luka nidunö-dunö khöda ba zi ma'ökhö andre. Ba ginötö me möi Yesu ba hili, ba i'ohe ndra Fetero, Yohane ba Yakobo, ohitö dödönia ba da'e adalah tenga ha iada'a sebagai menikmati keindahan, menikmati na si no amaedola iada'a rekreasi ira ba hili. Hadia i'ohitö dödö Yesu ba da'e ba i'ohe ira, ena'ö aboto ba dödöra haniha Yesu andrö sesungguhnya, ba ena'ö göi iada'e lapersiapkan ira ba wolu'i röfara zamösana ya'ira dania. Tertera iada'e ne, ba we'amöi enoni Yesu ba gotalua niha sato. Da'ö tujuan utama Yesu Keriso wa i'ohe ira si datölu andre. Na si manö göi ita ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, seketika iada'a falukha ita wa'omuso dödö, ba fa'ohahau dödö, kegembiraan, momen yang sangat indah. Yang seharusnya janganlah terbawa arus. Böi arörö ita menikmati keindahan da'ö. Bagaimanakah yang seharusnya? Ta'angeraigö, ta'erönusi, heza moroi da'ö, ba hawa tola. Da'ö zinangea tatöngöni ira ama ina, na falukha ita wa'omuso dödö andrö. Me ibörögö Yesu ba wangandrö andre ira ama ina ba talifusö, ba alua sambua peristiwa nifotöi transfigurasi. Ma perubahan zi kala Yesu andre tobali humaga, ba barunia humaga berkilau-kilauan. Eluahania da'e ira ama ina ba talifusö wa alua transfigurasi andre, si tobali tandra ha wa'ebua lakhömi andrö si so ba khö Yesu Keriso. Betapa besar kemuliaan yang ada di dalam diri Yesus Kristus. Lakhömi andrö ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö salua yaŵa ba dete hili andrö, ba lö faröi ira göi nifotöi famakao andrö dania sedöna alua khönia ba Yeruzalema ba gotalua niha sato. Itu tidak akan pernah terpisahkan. Ba baero da'ö ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya mo'okhitö dödö ia khöra ba ndra nifahaönia andre, ena'ö aboto ba dödöra wa ya'ia andre tenga ha sekedar samahaö sanögö famakao ia. Ya. Tenga da'ö, tujuannya adalah ena'ö göi aboto ba dödöra wa Yesu da'ö adalah seorang anak Allah, putra Allah yang datang dari surga. Ba daroma li andre ira ama ina hadia tölu ni'ohenia ndra nifahaönia. Bukan berarti dania si datölu daine ba ma pili-pili bulu ia. Na so anak kandung, anak tiri, tenga. I'ila Yesu wa lö mampu ira fefu iada'e ba wangi'ila lakhömia andrö dania ba hili. Lö mampu ira fefu iada'e ba wanörö hili andrö. Mereka tidak mampu menempuh itu. Yesus sudah tahu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, kemungkinan hadia nifotöi ba hili andre, lö sahatö hili khöda ba da'a. Na tafaigi duma-duma ba film Yesus itu, mereka gunung itu mungkin luar biasa. Hili khöda ba danö Indonesia andre mungkin sondru unia, tetapi hili misefu ba da'ö termasuk tandus ia. Ya, kemungkinan besar. Tatu so hili, so ba danö. Marase. Yesus itu tahu mereka itu tidak mampu ke sana. Andrö dania wa ha datölu iada'e sebagai yang bisa mampu ifaigi. Da'e ira si tola. Terbukti na ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, me larugi yaŵa hili andrö, Mareko, Yohane ba Yakobo, marase sibai ira. Ya, marase sibai ira. Irege yaŵa ba da'ö, alua khöra nifotöi wanukhöu. Ba hiza ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, me ibörögö Yesu ba wangandrö, ba la'ila humaga zikalania awö parunia, ba tokea dödöra, heran ira. Heran. Bahkan ata'u ira. La'era-era tödöra wa Yesu andre si fao-fao khöra bongi ma'ökhö, fao-fao ira ba dundraha, fao-fao ira ba wemanga, fao-fao ira hezo so misa manörö-nörö, ba wama'ema turia röfa andrö. Tetapi pada saat itu baru mereka tahu, rupanya ada seorang sosok, ada sebuah sosok yang sangat besar kemuliaannya. Da'ö lakhömi andrö me humaga. Baru mereka mengerti. Si manö göi ira da'e ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ya'ita ba ginötö andre asese göi ta'angaröfi li Yesu, tetapi hanya sebatas fanihada. Ya. Asese iada'e ne ta'andrö tolo, tapuji-puji Yesus, tetapi hanya sebatas faniha ira ama ina. Kadang, agahakhö dödöda ba ginötö andre. Töi Yesu da'ö tobali fango'aya, bu. Lö u'ila na tasadari da'ö ama ina. Itaria da'e la'ohe wö ba wa'igi-igisa, la'ohe ba nahia si lö boto, bahkan na ka'alua wa'akesalan ba niha. Latötöi Yesu. Afatö egreknia, i'ohe Lowalangi. Hana ha? Ya, na wa osalakö Lowalangi na afatö egrekmö ba. Manebe ia itödödi Yesu ba tanö bö'önia. Hadia da'ö ira ama ina, no tebalugö ba hörö niha hewisa wa'ebua lakhömi andrö si no imiliki Yesu Keriso yang sesungguhnya. Ba wangandrö Yesu andre ira ama ina ba tohare darua niha andrö ba wamaegira. Moze ba Elia, ba molakhömi wamaegira iŵa'ö ba daroma li andre, ba alau hörö ndra Fetero no mege. Ba hiza ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, tasofu tamane. Tasofu tamane. Hadia tujuan wa la'ondrasi Yesu ndra Moze ba Elia andrö? Itu satu pertanyaan. Hadia tujuan wa la'ondrasi Yesu andre ira Moze ba Elia? Ya'ia da'ö ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, lafatunö khönia lua-lua lalania dania na no irugi Yeruzalema. Ba wamatunö khönia da'ö. Lalu hadia lua-luania, hadia zalua khönia ba Yeruzalema ira ama ina? Na tabaso moroi ba zura mifönania da'e dania, haiŵa'ö ba da'e ne, tetou'ö ia ba danga niha baero andrö, ba so göi niha zi manga mbolinia ba gotalua nifahaönia si 12. Da'ö ia da'a nifadadari'ö ndra Moze Elia, bagaimanakah Yesus nanti menanggapi hal itu? Labe'e semangat khönia. Ya, ena'ö aro dödönia. Walaupun ia itu seorang anak Allah. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tasofu zi tamane. Hadia lö tohöna i'ila Yesu andrö zalua khönia dania ba Yeruzalema? Hawala so ia da'e zamatunö khönia, sedangkan ya'ia laŵa'ö ba Lowalangi. Ba ma zui tamane wanguma'ö, ba hana wa mangandrö Yesu andrö khö Lowalangi, sementara dia itu kan Tuhan itu sendiri. Lalu kenapa dia berdoa lagi kepada Bapa? Ira ama ina ba talifusö. Ba da'e mabe'e penjelasan singkat. Menurut penjelasan ba teologis, bahwa Yesus itu memiliki dua sifat. Aboto ba dödöda ira ama ina. Sifat yang pertama adalah sifat manusiawi, dan kedua adalah sifat keilahian. Seketika Yesu mangandrö ia, ia ngaröfili namania andrö, maka itu dalam posisi fa'aniha. Pasti da'ö. Lalu ia ba daroma li asese, asese, bahkan sering dia berdoa kepada Allah. Kenapa dia sering berdoa kepada Allah? Karena kedekatan hubungan antara nia dengan Lowalangi Ama andrö sudah sangat dekat, sangat erat, sehingga komunikasi itu selalu ada. Dan dia tidak mau melakukan visi misinya, ha fa'abölönia samösa manö. Selalu i'andrö ia da'e ne wa'abölö si otarai namania. Nah, da'e si tobali duma-duma khöda ba da'e ira ama ina ba talifusö. Ya'ita banua Niha Keriso. Yesu manö ba asese mangandrö ia. Hewisa ita ya'ita ba wa'aurida ira ama ina? Lö u'ila na so zangandrö ba zi lö wungi andre mege, mamatonga moroi ba si tohare ba gosali ba zi ma'ökhö andre. Lö ta'ila na söra sampai no öfa, ba ma zui dafulu, ba ma zui dalima, ba ma lö sama sekali. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba zi ma'ökhö andre sangat ibe'e khöda semangat. Ya. Da ta'osisi'o ita. Yesu manö komunikasi, mangandrö ia. Lau hewisa na ita. Ha wa töra ita moroi khö Yesu. Tinggal berdoa aja. Fangandrö adalah satu alat komunikasi manusia dengan Allah itu sendiri. Börö da'ö ira ama ina ba talifusö, seterusnya, Yesus itu adalah sudah tahu kalau ia akan diserahkan dan dibunuh kepada orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Na tabaso da'e moroi ba zura Matio faza 16, 21, ijelaskan ba da'ö, Yesus itu sudah tahu. Ya, no aboto ba dödönia wö sa'ae da'ö. Wa lara'u dania ia, wa labunu dania ia. Dia sudah tahu di situ. Tetapi ya da'e ira ama ina si nofuda ba da'e, hadia ia da'a ne wa itehegö ia da'e ne harus möi ndra Moze, Elia ba wama'ema khönia da'ö. Ena'ö ia da'a ne lebih aboto ba dödö ndra enoninia andre. Ena'ö ia da'e ne lebih ia da'e ne la'ila kesaksian-kesaksian nifa'ema ndra Elia, Moze khö Yesu Keriso andrö. Si tobali dania persiapanra, na hadia ia manö zalua khö Yesu andre miföna. Ya, berarti lö sa'ae dania tokea uli ira. Da'ö gohitö dödö Yesu, wa harus ia da'e ne iforoma'ö ba hörö ndra enoni si datölu andre. Ba hiza ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, me maoso ndra Fetero andre, ba la'ila no laröi Yesu andrö niha si darua andrö. Ba imane khö Fetero khö Yesu, "He Samahaö, ba da'e zi sökhi nahada, ba da mafazökhi nose tölu, sambua khöu, sambua khö Moze, ba sambua khö Gelia." Iŵa'ö ba da'e lö i'ila ba tahögö wehedenia Fetero. Hadia geluahania da'e ira ama ina ba talifusö? Eluahania da'e lö aboto ba dödö Fetero hadia visi misi Yesus yang sesungguhnya. Andrö wa imane wehedenia. Ifagölösi manö posisi Yesu khö ndra Moze Elia. Padahal ira ama ina, niŵa'ö ba daroma li andre, Yesus itu adalah Tuhan yang dijanjikan, sementara Musa dan Elia adalah hanyalah seorang hambanya Yesus Kristus. Lö i'ila ba tahögö. Börö wa'omuso dödönia mege no andrö, lö i'osisi'ö sa'ae, ha wa tola zi mane ha. Makasunia ba da'ö, iperpanjang kemuliaan da'ö, wa'omuso dödö ba da'ö, andrö wa iŵa'ö ba, da tafazökhi nose. Sementara, lö aboto ba dödönia, iŵa'ö fagölö ira Yesu dengan si möi khönia si darua da'ö Moze faoma Elia. Andrö wa iŵa'ö ba da'e, lö i'ila wa tahögö Fetero. Sesuai niŵa'önia ba da'e ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ayati 34 ba 35 imane ba da'e, "Ba so lawuo ilumö ira fefu. Ba so li si otarai zorugo imane, 'Onogu da'ö nituyugu, mifondrondrongo khönia.'" Eluahania ira ama ina, fabö'ö ira ndra Moze Elia jabatan nimiliki Yesu Keriso. Ba me awai li si otarai andrö zorugo ira ama ina, ba ina möi ataya lawuo andrö, maka berakhirlah yang namanya kemuliaan itu. Berakhirlah kemuliaan itu. Ba hatö ya'ira zi toröi awö Yesu, ba ya'ira si datölu. Iŵa'ö ba da'e lö hedehedera, lö la'ombakha'ö hadia zi no alua, hadia zi no la'ila höröra. Hadia mbörö ira ama ina? Kemungkinan mereka masih belum memahami, masih belum mengerti. Hadia geluaha zalua da'ö? Hadia wa'alua da'ö? Jadi mereka masih merasa bingung andrö ba da'ö ira. Sehingga iŵa'ö ba da'e mereka masih mau merahasiakan. Tetapi setelah dania mate Yesus sa'ae, mifönania, maka baru mereka bercerita. Awena la'ombakha'ö duria andrö. Hadia da'ö si tobali tandra khöra, nitöngönira wa Yesu andrö benar-benar dia adalah seorang anak Allah. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Hadia zi tobali pesan ma pelajaran rohani khöda ya'ita samati ba zi ma'ökhö andre, ba zura Luka faza 9 andre si no tabaso, si tobali duduna khöda ba zi ma'ökhö andre? Sara, iŵa'ö ba da'e dengan sebuah istilah, fenumalö yaŵa ba hili, ba ba wamaigi lakhömi Lowalangi, ba wangawuli tou ba ndraso, ba wamalua somasi Lowalangi. Eluahania iŵa'ö ba da'e, ba ginötö iada'a tafalua nifotöi fangandrö, fanuno Lowalangi, belajar Alkitab, maka fefu da'ö tenga ha yaŵa ba hili tola tafalua ia. Tola tafalua ia ba ndraso. Eluahania ira ama ina ba talifusö, dozi iada'e taroma li si teteruaigö khöda, termasuk ita ba ibadah andre. Ba tenga ba bakha tafalua da'ö. Tetapi tafalua ia ba mbuabuada dania, ba nahiada, ba wohalöŵöda, ba na falukha ita ba na awö-awöda, ba data'ö tafalua daroma li andre melalui fo'amata fehede. Kita membuktikan bahwa kita ini adalah anak-anak Kristus. Si dua raina ira ama ina, ya'ia da'ö harus tataögö nifotöi wa'amarase ba wolu'i röfada ba wolo'ö Yesu Keriso. Hulö zi no amaedola meme ba hili, ya. Tentu ya da'e ira ama ina, tenga senang-senang ita. Ya. Harus iŵa'ö da'e ne tataögö wa'amarase. Gofu hewisa wa'amarase menewi ira ama ina, gofu hewisa wa'oya lala halöŵö ba nomo ba zi ma'ökhö andre mena'ö me libur ita ba wohalöŵö, tentu ya da'e ne halöŵöda adalah istirahat ita mena'ö ba nomoda. Tetapi karena kita butuh aboto ba dödöda, tataögö wa'amarase wamanuku da'ö. Ya. Möi ita ba gosali andre. Möi ita tafondrondrongo hadia duria si sökhi fehede Lowalangi. Si tobali kalö-kalö dödöda, urakha nosoda ya'ita zamösana. Si tölu ira ama ina, ya'ia da'ö ta'usahakan ena'ö tefolakhömi Yesu ba wa'aurida. Si mane niŵa'önia dania ba nitanö ba dödö. Ta'usahakan ena'ö tefolakhömi Yesu ba wa'aurida. Hadia nifaluada ba da'ö? Hadia tefolakhömi Yesu na si faudu-udu ita ba keluarga? Hadia tefolakhömi Yesu ya da'e na tafasöbi-söbi manö hadia nifasöbida khö nawöda? Hadia tefolakhömi Yesu na faudu-udu ita ba nawöda, bergosip ita, ba ma hadia tanö bö'ö fefu? Ira ama ina ba talifusö, sinangea tafalua ba da'ö sara, mamoni ita ba mangenanö. Mamoni. Mamoni ita ba wehededa. Contohnya me na mangawuli ita ba gosali andre. Tatu ira ama ina. Apalagi na so zi viral-viral barö-barö da'e, barö-barö minggu andre. Bisa dina tada duna-duna so amae. Ba begini, ba begini, ba begini. Ba zi ma'ökhö andre no ifondrondrongo ita, no ifondrondrongo taroma li Lowalangi. Biwa dania ba tanö khö Kaisaro ndra'o, tanö khö Aguso ndra'o. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Tarorogö ita, ta'amoni'ö ita, ha sambua ita ba khö Yesu Keriso. Terserah. Gofu hadia lala halöŵöda zamösana. Da ta'amoni'ö ita. Ena'ö tefolakhömi Lowalangi ba khöda. No tarongo ba zi ma'ökhö andre, ya'aga barö migu mifölara dania, ya'aga alua wa'udusa, ya fa'ewa niha. No wa samarongo-rongo, tetapi waspada. Waspadalah. Ahakhö dödöda. Wa'aurida ya'ita sambua gereja andre, na alua wa'udusa. Na alua watötöisa, na alua wabalisa, hewisa iada'a lala wanguma'ö. Tatu kesadaran pribadi lepas pribadi. Beribu-ribu bintang di langit, tapi hanya satu yang kumau. He oya iada'e ngawalö wondrönisi, ingat Yesus yang menyatukan kita. Amin, Bapak Ibu. Ta'andrö saohagölö. Si tölu ba da'e ira ama ina, ya'ia da'ö ta'okhögö wa'ebolo dödö, böi tafamalömalö wangandrö bongi ma'ökhö. Tabologö dödöda. Böi mamalömalö wangandrö bongi ma'ökhö. Si mane Yesu Keriso no ibe'e duma-duma. Börö da'ö ira ama ina ba talifusö. Ya Eheha Lowalangi, zangabölö'ö ya'ita, sangatua-ngatua'ö ya'ita, ba wanörö fekoloida bongi ma'ökhö. Imane khöda sinanö ba dödö, moroi ba zura 2 Tesalonika faza 1 ngawua si 12a, ta'endrongagö lida, tölu, öfa. Ena'ö tefolakhömi döi Zo'aya ya'ita andrö, Yesu Keriso ba. Sehingga nama Tuhan kita dimuliakan di dalam kamu. Amin.